Mi jouse tun lha a hiche video ana ve jouse nabon uvin amasan chibai kan bol in, akihoupi hi eimi jouse akisei in ken direct a chite chu in sei hih katin, kei lah dan le eimi te ahi jing in. Na. Tichun tun lha loipa toh neokhat education thu, education thu tilen a basic Israel a toh in langa school kai dan chu langa jildoh thei um am ti pa chu basic pa chu kong sei hon ding hin tin, in langa chun hinge a theme professional tamtah um in, kihoi professional chet ong kahi pouvin hijongle a basic pa chu mi jousen asei thei in, professional hon theme val ta in langa i haimil u point apoimo chacha, foundation pa i haimil uvin kamu in, chea chu hung sei ding kahiuvin. Ipi le apat masangin in langa gal inei uvin, Israel a gal kanei uvin. Israel a gal ahile, keiho mimal tah a kasat u ahipon, government in eisatpi in, in langa chu ahile, eiho mama in ikisat u ahin, government toh kidou u ahin, ipi jongle tuchan in amollim le eidalha mi tampi ana um tan, chujouse chu amasan hiche video mangcha in jana ipe masa uvin ahi. Chule tun panpai jing utin, loipa hi kei le Benchion kahin, loipa hi le Gabriel ahin, Gabriel Lhungdim ahin. Ama hi ipi jeh a tun lha education lang houpi dinga kakou ham kati le, ama hi tu le tu a keiho khosung a hung, khosung tilen keiho chenna area lah a hi tulai tah a hi teacher ti chu Rav akiti in, Ivrit na chun, ti chu jilkungpu tina ahin, chea chu nilhah sea, Sunday a pat a, Wednesday chan class nilhah sea natoh jou le kanei uva aman eilahpeh ahi jeh a chun, lang education lang, school kai lang a pohnatna nei mi khat ahi jeh a chu, chuchu kong seipi got in tin, tun panpai jing utin. First a chun asangpi kan sei lou diu jeh a chun school hi in langa hetchet uvin, school hi ipi ham ihe uvin. Ahivanga school hi ipi ham ti kan sei masat diu hin tin. Tun aman hin sei masan tin, ama kei geldan na chu, kei geldan neokhat introduction in peng katin, school hi kei geldan a na ya. Kei geldan a hi school hi kei focus chu in lang ahin na. Langa ahile abona perfect, 100% perfect e kati pon hijongle, in langa chu a school che dan hi lhepna a kiche a, chepen chu akhang akhang a in che phat na adih tabang a hung umdoh a, mi jousen achepi a ngaina dan ahi ati dan deu a ache na. Chepen chu in sei chen din hijongle, kei mu dan a school hi, kei gel dan, kei het dan a school hi le themjilna mun na. Themjilna mun, chapang themjilna mun khat ahin. College lang chu seida ta tin na, high school mong mong pa hi themjil kipatna mun tia kahet ahin na. Tun nang na idea pa chu ipi, school hi ipi ham? Themjilna, amasapen in kipa umin. Themjilna iti phat le, hiche themjilna ti pa chu explain pi angai in. Ale hiche chu iti explain ding, ipi ham themjil kiti chu ipi ham? Ipi tin explain ding ham themjil chu masan, hichun sei chin phot le chun. Themjilna chu. Themjilna iti le tun themjil. Kivahna thei ding khat na gajil theina mun tina ham, ahilou le, ipi ham them, thep, ti chu ipi ong, ipi kiseina ham thep chu? Themjilna ti chu le tun education a chu, tun education chu hetna jilna pa khu ahi na. Kei lah dan pa chu hetna kipatna. Tun hetna chu school khel khel a kihet lou, tun school jeh a chu ihetna kibe chu. Thepna kibe ni hetna, tun maths hihen lang, science hihen lang, ihet phat lou universe a um ho ahilou le chemical lang hihen lang, maths a ti pa chu Hilou le tun history lang, hilou le general knowledge lang ho, kijil patna, kihilna mun, umchan di dan ho kijilna mun hi chu, hi chu jilna. Ahoi in, ei chu, hichepa chu, kei mudan in vang chu, kei mimal mudan ana. Imacha hetna chu kaga nei pon hijongle, school ihin ti phat le hin themjilna iti teng leu, eiho in nu le pa hihen lang, teacher hihen lang, principal koi, school in phutdoh pa hijongle, ivet dan pau hi thil khat, aleng khat kamun. Ipi jeh a kasei ham kati ahile chu, ahi chu nu le pa hin themjilna in ti phat le igel masat u chu ipi ham ti ahile, kachate in thepna gajil u hen lang, hichepa chu nehna le sum le pai kahepoi na, kivahna thei khat beh nei leu ti pa chu, hiche chu idei u. Ahivang hichepa chu ivet diu pa chu adih poi kati. Ipi jeh ham tile thepna hung kiti phat le hin sum le pai bou hung lut ta chu thepna chu. Na. Ale sum le pai bou a chu hung lut ahilou ahile hetna langa bou, chihna langa bou nasei ding ahile chun themjilna pa chu aboi aboi ta chu. Aboina khat chu in sei leu hen ipi ham ti ahile, ahi chu school kai themjil dinga kache ahile chun, tekahna in gave leu hen. Lekha bou kihil ding ti mai chu. Lekha kijih pa bou chu, hichepa chu thepna dinga kijil hi chu. Na. Ale lekha bou kihil ding ahi tah chun lekha bou chu eihil leu ta chu, teacher te chun. Ahi chu hichepa bou seh chu nu le pa te in hiche lekha sim dinga eisol hi chu. Na, thepna jil dinga eisol hi chu. Ota thepna jil dinga eisol ahile chun cigarette kachep le ipi sih nom mong le. Tobacco neh phalam le school a chu. Neh phalou chu na. Neh ipi jeh a, ipi kisamkaina um am. Scientist te khu cigarette chep lou um am le. Tua chu themjilna, a basic pa jilna hi chu. A basic chu la, tua school a chu cigarette jong basic ka gajil chu la. Mun dang a kajil lou pi a cigarette, sikha, talap, talap ho, raja ho. Mun dang a kajil lou pi a school a bou kajil chu la. Ale chu themjilna na hup am le. Themjilna tile, themjilna lekha sim dinga kahung ahile, hiche kaneh kachah ho chu, kathil jil toh akisamkai lou ahile, chu chu boipi ngai lou pi a. Hiche ho jeh a chu ipi dinga punishment ikipe di. Na. Lekha sim a, lekha sim dinga neikou ahi ta le chun, ka lekha sim ding pa bou chu neikhohsah in lang, ka thil kaneh kachah ho, neiboipi ngai lou pi a. Point number 1. Number 2 a chu uniform ngai lou pi a. Themjilna chu. Themjilna chu ipi uniform kisamkai nom, themjilna dinga chu. Sangkhol, ka lupna, ka imutpi, sangkhol toh hung kon jong themjil dinga hung kai chu la ipi kisamkaina um ong. Na. Akisamkaina um lou pi a. Ale, themjilna iti ding ahile chun, mi khat school ahin chai phat le khun, neh le chah ahol ding thei am le. Athepna pa mangcha chu. Hinge langkhat langa chu exception to the rule um chu, thil jouse a chu mi 100 lah a khat le ni chu achom jep um teitei chu na. Atamjo in vele hen, hiche school akaina a kona hi kivahna anei umlou chu. Na, BA pa jong rickshaw tol jong um chu lam na chu. Ate la themjil dinga hung kihel le, ale ka thil jil pa chu ipi dinga ka toh thei talou. Ajeh chu subject tampi kichoi chu la. Science, geography, biology, chemistry, na. Maths, history. Tampi kichoi chu la, chulai tah chu line tampi um la chu ipi dinga chu khat chu sang sang pe pa beh a chu nehna ka nei thei lou ham. Themjilna ahi a le chun. Ate chu thil khat i vet pau a adih thei poi tina chu. To, na sei nan chu i vet pau chu. Themjil iti pau, chu ipi dinga themjilna iti kha um ta le. Ahi chu ei pau dictionary jing a jong khu themjilna tia kijih ahi jeh a chu. Hiche pa chu i chepi kha u ta chu. Ale, hiche pa chu khovel, eiho bou in chepi lou chu, khovel pumpi a mi atamjo in chepi lou chu. Ahivang hilanga hi, Israel a hi, ahoina khat chu ipi ham tile, Bible sim school ho khun, themjilna ati lou chu. Ipi ti amin vo vam tia hile, kikhoukhahna. Kikhoukhahna mun ti chu. Kikhoukhahna ti phat le chun, ale alen ta chu. Kikhoukhahna, ale alen ta chu. Ipi a kikhoukhah? Kikhoukhah ti phat le chun, manners. Na, Manners a chu ipi an hu am tia ahile, mi khat chu manner jil a hung a le chun, tobacco, ipi ipi ho, neh lou ding, khamna thei neh lou ding. Hichu manner kihil a hung chu la. Umchan khanchan pao ji na het ding. Na. Discipline. Discipline di uniform ngai ta. Discipline khat ina ding uniform ngai, tin tan jing ngai. Pia, hoitah a, sam po jing ngai, sam thao nu jing ngai, sam khol kithin jing ngai. Cleanliness. Na. Chu chu inlang kibol chu la. Chu bula, ei vanga chu ei hon themjilna iti chu la. Themjilna iti lai sia chu, hiche ho chu apoimo na umlou chu. Themjilna iti a min vo ding a le chun. Ei hon i mix kha u chu. Themjilna a i sei vang uva chu, kikho kha na toh i hal kha u chu. Hiche pa chu dihlou in, hiche jeh chu, a mindset pa chu, i hetthem diu dan pa chu, school kiti hi kikho kha na mun ahi tia het phot ngai chu. Ipi jeh ham tile, kikho kha na hin ti teng le chun, minu le mipa in alhangpi a hi, chapang te hi, a in uva hi, akho kha jou lou mong mong diu chu. Achang uva, lekha helou tampi ki um chu. Hijeh chu umchan khan jeh ti nu le pa na, akho kha jou di, kho kha jou lou chu. Achu school a gache uva hile chun, hiche uva chu aloi le pai ho umchan khanchan ahin mu uva, hiche uva kona chu, hung kikho kha uva, ase hen lang apha hi jong le na. Kikho kha na hin ti le chun, cigarette, ipi ipi ho, tobacco ho, hin ne ding ho chu, teacher ten akha thei toh chu kikho kha na mun ahi ta jeh a chu. Na, ale chu kikho kha na mun ahi ta jeh a chu, teacher te jong chu mi phalou toh hi jong le, i sei thei u chu ipi ham tile, tabang kikho kha na ding a chu, teacher jong chu pastor ngai ta hi di ti mai thei u chu. Ngai lou chu, teacher jong pastor ngai lou chu, ipi jeh ham tia hile, teacher khat chun, mi khat akho kha ahile chun, akho kha te chun ahin vet ding pau chu agel ahile, amang kingolsah ngam talou chu. Le mi khat na gajep sanga chun, pahcha jo le chun. Na, le pahcha dan pa chu ajil tau chu la, chapang kiti, het ding chu ipi ham tile, high school sung sese hi kikho kha na hi chu. Themjilna pa kho itih a hung kipan ham tia hile, college a hung kipan chu. Themjilna in ti pau khu, college a hung kipan pan pan chu. College, university, ahilou ahile, BA ho, ipi ipi ho in sim u khu na. Chua khu themjilna tah tah, themjilna basic, ti sei dia, line kipan pan pan chu. Ahivang high school life khu chapang kiti hin, aneo lai a hi, amu mu ajil chu. Asim sim ajil hilou in, amu mu ajil ahi jeh a chu, achu teacher te hin, hoi deu a, hin kho kha thei uva hile, chapang kiti chu, ahi ding banga, discipline hen lang, manner hen lang, tradition ipi hijongle, ahop ta chu bon a hoi ta a, asim hoi thei u chu, huti hen le koinu ha, koinu le pa ha da di achate kikho kha ding hoi tabang a chu, umchan khanchan he ding a, kikho kha ding a, sum it ding koi um ta di. Ijat seng ding le koima chanu, koima nu lou ta lou chu. Ahi chu ipi ham aboina chu ipi ham tile themjilna iti lai sia chu, imacha tua ahung potdoh phat leu, nu le pa jadan la hechom lou, lekha la helou. Na, kitam chu. Lekha la langkhat a kinei dih lou, kihe dih lou. Langkhat langa nu le pa ja jong kihe lou, i u i nao ja jong kihe dih lou. Ti chu i mitmo na lai tah u chu. Eimi te mitmo na lai tah kisei mai le. Ipi ham tile mi khat lolhinna kisana hung ki-engse theina lai chu. Ipi jeh ham tile school kiti hi hon themjilna kitetna i gel u chu. Kitetna na. Kikho kha na i gel louvin kitetna kithemjilna i gel kha jeh uva chu. Huti jeh a chu, lekha i hin chai, i sim chai jongle, hicha chu imacha i lahdoh, i kipuhdoh, i kichoidoh um talou chu. I kichoidoh um thei talou in, hichea chu kilhasam cheh cheh kiti, eiho community sung hi na, kilhasam cheh cheh chu. Hinla khankho langa kikho kha na i tia hile chun, lekha langa imacha heta hi jongle chun, nahung potdoh phat le chun, umchan khanchan beh nanei ding ta chu. Mi khat le khat kilungset dan beh i jil doh diu ta chu. Mi khat le khat kisot dan beh i het diu ta chu. Huti a school kiti hi tunia pat a kei mudan a vang chu kikho kha na mun tia hi lah ding ahi e kati chu. Ahile tua naseina lah chun, khat tun kikho kha na lang ahile sum ijat kiseng tong le khoh talou nati. In langa chu tuition fee la tam thei mama jing na. Private school, government school umlou e kati. Ahile langa hi a school che dan pa hi itobanga chem, in langa chu private school bou bou kichepi ta chu. Tuition fee la tam a tam na. Ahile kai jou lou mi cha nga cha gup nei ho dinga chu ha ha ta chu. Ache man diu, alhangpi a chu min, tulai vang vang van ne na. Hasa a kiti a, in langa, Ven in pick abol lou te chu jachat um kit ta chu ne na. Ahile, expense chu sang val ta chu. Tun tuition fee chu. Ahile langa hi itobanga, inlang tabanga, inlanga chu building private khat lentah sa smart tah, uniform jouse jong smart, bonus smart na bol a, government school chu bong ho umna kisu chu. Ahile langa hi government school le private school ti ho hi itobanga che am? Hilanga hi government school ho hi sum free hi ana, school kai man hi free hin tin, ema private school ho hi ijo isei banga chu min kikho khat na la, private school ti phat hin lhang pen private kiti ho hi Bible simna ho bou private school hung hin tin, adang ho jouse government avet hin tin, akhu a government, ti sei da educational ministry kiti min tin, Ministry of Education kati na. Um in tin ama hin abona government school jouse abona avet ing chu, avet sui ing chu. Private a hi, avet vang uva hi private te hin, het ing chu school ho va khu government a kona subject compulsory a choi teitei u ngai um chu. Tekah na maths ti ho na, science ti ho a choi teitei u ngai um chu. Hiche ho bou chu ngai tha anei chu. Tua na sei chu Bible lang toh kitoh a, tun Bible itin, eiho a chu Torah ahin na. Torah lang toh, Bible lang toh, sakhu lang toh, sakhu lang school nati na hi chu na. Sakhu lang school ho chu private um thei na. Private hi chu. Achi chu a tuition fee ho la. Tuition fee chu tam kit chu. Na, kum khat a chu tekah na, kum khat a, iti evang inlang toh tekah a chun chu, hilanga chu lhom chu mama hi chu. Inlanga chu ijat jat lah vam tia ahile, hilanga hi ijat jat lah vam tia ahile, private school jing ho jong hin, kum khat a hi, ivet ahile 1400 vel hi chu. 1400 ho chu inlanga chu 10000 lang hung lhung tho chu, nan chu na, ihisap a le chun 10000 lang hung lhung tho chu. Ahile hiche pa chu, private school ho bou hin la, hilanga hi government school in imacha sum ape pon. Government school ho ahi, a free hi ing hin. Inlanga chu free chu la. Chula inlanga chu, inlanga chu government school kiti chu ki run thei talou chu la, um thei talou chu la. A private running ta chu la, private tam val, hat val ta hi jeh a chu, a government pa chu hing jou talou chu. Aki run nan chu, he so Kevin, private kiti chu atam poi, private chu tun, ho lang toh kisai Bible ho lang tun ti taleu hin Torah kati uvin keihon Torah ho tun chapang ho dia chapat chu ho kha uvin ei vanga chu i subject achoi teitei diu um na, tia ho chu achoi thotho u ahin. Chu bou chu um ahin. Ahile langa hi, inlanga chu kei vang chu ka complain, keima idea hin na. Ka complain nom tah khat chu i tua i jong chu nan sei in uniform nasatah in um in na. Nasatah in um in kati na chu. Uniform hi school jouse hin private tamjo hi jeh in private hin school hin uniform anei cheh in na. Akang loi, adum loi na bona. Eihin chu ka complain poi, ei vanga ka complain chu khat seh seh nei kit talou chu. Ahile khat seh seh neilou tun sports a chu alou theilou ahi ti kit taute. Ipi jeh a alou theilou ding sports a chu. Ipi kisamkai nom chu isei bang uva chu. Chu ba, o, alou theilou in ti taute chi dan pa chun. Ahile sports chungchang a chun cultural uniform um kit chu. Tulanga pu, kei kai lai vang chu umlou pi chu jeng le. Tulanga pudoh kit uva um kit tan chu. Ahile, aum chu kho pui ti tate. Ei vanga chu, nu le pa te a ding chu themcha khat beh agel lou ti na hi chu. Nu le pa ten tun, mi inlang chu 90% mi genthei ki chu. Mi vaicha ki chu. Louna tonga 500 amu le, a tuition fee ding toh, a school lekhabu ding toh, khendoh te, i nu le pa te hi chu. Bat a na, bat a kai ngen. Ahile chu chun, a lekhabu ding angaito tai, uniform ding khat angaito tai, kengkoh ding khat angaito tai, a sports a ding angaito kit tai, a kengkoh ding ngai kit tai. Cultural a ding chu na hap be pi ahile. Chi hap be pa hi poh gih mai mai nasa a mai lou le, langa hi uniform hi itobanga chi am? Israel a hi uniform aum pon. Government school ho hin uniform aum pon. Tua private school ho a chun uniform anei uvin. Tua Bible sim ho na. Uniform anei uvin. Chong chu ipi ham tile kamis kang toh kavom. Chu hing chu. Kamis kang chu kavom chu mihem a dinga chu kivanna a smart thei la pen ta chu uniform ang kisim thei lou hijongle. Amaho gel dan a chu mi khat kiti chun discipline ijil ding le chun form angai e atiu chu. Na. Ahi chu amaho ngaidan a chu kikhou khatna hi jing jeh a chu uniform ngai teitei hi chu. Ale, tun inlang concept mai sei dinga chun themjilna iti kit dinga le chun, themjilna ahile chun chu, akikhehna pa chu themjilna ila tauve. School chu themjilna ahitai ti taute. Ale gamdang themjil dan toh, eiho themjil dan hi akikhehna kit chu ipi ham ti ahile, gamdang a khun themjilna ati ahile, agam in a support in chu themjil ding, koi koi lekha them hung um thei ding kisepdoh thei a, amapa chu khonung le, ipi ti sei dia government a manchah theina hung um dem. Na, agam a ding manchah theina hung um dem, tia hi min, atundoh kit u chu. Huti jeh a chu min themjilna dinga chu lekha free, na, bona free toh university kai vang vang ho khu, ivet ahile, university akai jeh a khu sum alepeh u chu government in. Aha vetdan a chu school kai themjil ho chu aha vetdan a government in na. Ahi chu ipi jeh a ama kikhehna chu ipi ham tile government chu high school lang bou touch le, high school lang bou. High school lang chu free hi chu, free hi nalai chu. Ahi chu high school a chu ija sei banga chu mi kiti chu tahsan thei hi nailou chu la, hi tah tah dem ti um thei lou hi jeh a chu. A free hi phot mai ngai chu jongle. Avet u chu ipi ham tile, ahung kisepdoh thei kha le mi khat beh. Gam a dinga ti hi chu. Eivang eiho a chu, hung kisepdoh kha le ti pa um talou chu. Tua, tun uniform isei hin na le chop in, tun uniform pa khat. Hung chu la chu. A chu, mi khat chopdoh theina ding ahile chun chu, iti uva, hilanga hi, a free hi chu. Ale, inlanga chu mi khat chopdoh theina ding jong hi samlou ahi jeh a chu. Ahuti ahile chun uniform, books kiti ho chu ipi a pang, ipi dinga chu en sum ipi dinga kipe ham hi chu. Hethima? A school te chun eipeh ding dol hi chu la, adih chu la chu. Okay, ale, amahon eiliusah a, uniform a eichohsah le chun chu business a manu tina ta chu la. Business a, achi chu, kichihsa hin na, keiman, keiin seidoh ing kati mi jousen agel ahin na. Private school chu, school, inlanga hung kithang in, school chu, school toh houbung semdoh chu business lenpen hi chu. Chua chu houbung tama tam chu ni na. Houbung lang chu touch da tin na. Tun school chu le business mong mong a kisem ahi ti chu keima tah in kaphongdoh in. Chijeh chu tun, chijeh chu a uniform chu aban a, ahap be u hin tin na le. Tun, lamdang tah khat chu question ga bol kit leng. Inlang ho admission fee um chu. Tuition fee um kit chu. Admission fee khu ipi a pang ham kahe lou chu ken. Kei vang chu principal ho toh kihou ngai ding jong le, kei het dan a vang chu tuchan a admission fee khat ga kipe a, aban le tuition fee jong khat sia kipe chu. Ahile langa hi admission fee toh tuition fee ho iti chiam? Langa admission fee bou kipe hi ana. Admission fee bou kisunga, adang chu, ti chu private a kasei chu, private a. Government a chu umlou chu imacha, umlou top in chu imacha. Admission ngailou, namin naga pe ahile kichai jeng. Okay. Ahile inlanga akaina nu khat sei kit hitin. Exam tun school kai dan khu inlanga kei vet dan a chu inlanga khun nan tun nong nasei tan themjilna itiuvin themjilna pa chu kikhoukhahna ti din ati hin na. Kikhoukhahna in tun themjilna atiu pau chu themjilna in ti ta tin hijongle. Themjilna a chu school khat ihon doh ahile mi ahung jouse chu koimacha them umlou tina chu. Ahung u ahile. Them nailou. Ahung u ahile thepsah ding tina hi chu. Ahile chila a chu enman athep lou ahile school in mo apoh ding ham, ahilou, achapang in mo apoh ding ham na. Alhangpi a ivet na ahile exam um in ahilou le, ka homework ho um in exam um a chu pass le a fail ho chu nidang lai chi vang ma chu ana kijep in na. Tulanga punishment khat chu um tei ding hin adinsah u mai thei in tin na ken vang chu kana he tapon. Chi pa hi tun a result su test, exam la um jing jing, exam kon phat le la, ahelou khat chun, imacha kihelou hin, kei jong kathet lou hin na, kakai lai chun. Kum lhung kei a fail kahi in na. Ahivang chu final phat le, kaga sim kit jeh a pass ham ham kahi. Ahile, fail a chu eikidinsah, eikijep ma, ahilou le polang a eikidinsah, eikijep ma na. Ahile langa hi exam result le exam ti ho hi itobang a chi. Chulanga hi ahoi kit na chu ipi ham tile, mihem avet dan u hi self confidence pa hin aha vet uvin. Mi fail le pass pa hin ave pouvin. Tah le avet kit u chu ipi ham tile, mi in, mi chapang khat hin, ichan het theina capacity anei am ti pa avet kit u chu. Tah le ipi subject hi ama toh alunglut am ti pa avet kit u. Ha chu alunglut penpen pa chu ha bol a bol uva, adang ho hi ahet thim jeng u chu. Motivation ape kit u chu. A chu parents meeting kou vin tin, nachapa hi chilang a thim in, chilang pa vang hi chu le, tha sim mai mai ho pon, hilang pa hi naha support u ngai, ti mi ale, pi se mi anu le pa jong ale motivate u chu langa hi. A in langa chu ipi ti tam tile, imacha lhoh neilou khat dinga chu, achapang jong thoh nalai ding, anu le pa jong jachat athoh kit nalai chu. Na. A chu, hiche pa chu, i vet ahile chun, chapang kiti hin, themjil ihin ti phat le chun, themjil iti tah ding ahile chun, themjil iti phat le hin, a basic chu, a basic needs pa chu ipi ham ti ahile, ipi subject, mi jouse subject dei kibang lou chu. Ipi a, lhuh chom chom, hindan chom chom kinei a chu mi jouse hin, adei chom cheh chu. Ahivang in langa chabon a pass ngai chu. Chu bala, in langa chabon a pass ngai chu. Chu, alangkhat langa ahile chun, tua tekahna, ipi pass lou vang, khat bou pass thei vang le, khat bou pass thei lou e, abon a na pass thei jong le, khat pa a chu, a line ahet chet ding chu mo hin. Abon a chu pass thei na. Adang in a pass thei hi e le. A pass lou a jong le khat a chu ahinkhoa che thei chu la. Tekahna science bang, ani a pat a science lunglut, ani a pat a science lunglut khat chu. Na. A fail fail jing a jong le, tekahna class 10 chan chu amaho ding ilanga hi fail kiti umlou chu. Class ijat, tekah chu lekha ijat an thim hih jong le chun, khat a chun athip popo ahile, um nan chu na. Ahilou ahile, imachan thim hih jong le chun, tunga class 1 ahile, kum kit le abon fail jong le chun, kum kit le 2 nahi thotho chu. Akit le 3 na fail jong le, 4, 5, 6, 7, ato 10 chan nahin sim thotho ding. Na, 10 chan nahin sim sunga chu amaho hin hoitah a na school kaina te chun, ahi chu progress report card hi, eiho langa hi mi a school boina anei ahi na. Ale aboina chu school a chu akichona ahile, mangta chu ipi lekha langa thim am kihe talou chu. A record umlou chu. Hilanga hi ahoina chu ipi ham tile government in record anei chu. Chapang jouse hi. Record anei a, a progress report card khu, hiche government record sunga chu lut chet chet chu. Lut in ahile, hiche pa chu, hiche pa dungjuia chu, school danga kichon kit jong le, school a, akit a kichonna te chun, hiche pa hi ipi langa thim am ti pa chu, ahet chet kit u ta chu. Achu support kit u chu langa chu, support le class 10 chan hung thip phat le chun, course ajil thei ta chu. Hita chu machal thei, chai chan le kivahna nei thei tho chu, ahetna pa chu na. Ahivang in langa chu tabang chu, ale, a result hi ho chu, ichi chi am le. A result chu progress report card kum khat le ni ve hung in langa tin chu eiho tabanga. Board na, signboard na kita. Min jao lou le chun a fail, min ong, a fail hong, min ong kita ong um chu. Fail, ne na. Lhangpi a chi dan chu, bang khat lou in, tah lou le, fail lou hi chu. Ahile, thim lou ho dinga chu, ti tahdoh ni khong chu. Kitha na ing thei na. Lai langa hi le progress report card a hop tho vana. Ta chu ka kitahdoh lom lom mi. Amaho langa vet u hi kijumso pa hi a kiveng chu mi khat ga jumso kiti pa hi toltha a sim u chu amaho hin. Ati a chu mi khat jumso sanga tia hi guhthim ngen a thil abol u chu. Chapang khat chu thim hih jong le, a teacher in athip louna pa chu akipoh a, anu le apa koma hi, ahoi langa sei thotho kit chu. Nang phai, tun, Tahdoh ti, tahlah ti ma umlou na. Tua chun asei le, anu le apa koma sei, ati le, parents meeting ahi na, parents meeting ang chu, in langa achi dan pa chu, kadei be pon, kadei be pon ti lou in, kadei mong mong pon na. Achi dan chu, a fail, oh my, kikou a, nu le pa toh kikou a, student pa hung ahi na. Chuphat le khun kitosa, chain fail in, chain fail in, chain fail in na. A pass ho chu nop a nop chu. Abang isei banga chu 80% mi athim hilou chu, chapang chu. Ahile fail in, fail in ta asei pa chu, tun nung chia ken kagel ding ahile. Kei subject a chapang khat a fail pa chu ka pohnat ngai chu. Tun zero mark bang mu ta le. Ahile, lha exam khat ka thusei pa chu, hoiya mang tam na, chi pa chu teacher in akigel ngai hin, kei gel dan a chu na. Ahile, a fail ahile, a fail pa chu, nu le pa masa chun sein, a chapa hung jum na. A nu le pa hung jum na. Ahile, mi jouse in class ahung kai kit phat le, exam paper kihom kit in a fail pa chu dinsah kit u na. Class sung jouse in, chepa ho fail in, chepa ho fail in, athem pon, them pon ti chu. Seidoh jong le het jing ta chu na, chuti bang chu, kiphun pa chu, tun parents meeting chu la ngai itobang a chi em? Ela parents meeting call u hi ahoi in, ipi tia call em tile in langa chu alhangpi a chu a group group a kikou chu. Na, group group a kiche a, eima chu Blue Star a khatvei kakai lai a chun, khatvei hi, kanu le kapa chu, single a kou chu, ti chu ama hou bou na, midang pang lou. Eima alhangpi a kahet dan a chu, nu le pa jouse kitou khom a, teacher ten eihil u, ti um chu. Na, kahet khel lou ahile. Ahivang a chilanga hi, atamjo alhangpi a hin, ipi tia bol uvam ti ahile, nu le pa hi, bouseh hi. Teacher pan akou lut ding, achapang pa umlou ding. Nu le pa bou toh, teacher pa bou hi ding, kot kikha khum diu, thusei chu, polanga ten jong jalou ding, asunga umte bon kija hi chu. Na, sunga umte bon ja in, na chu teacher pa in, amasapen hin, ipi tin pat am ti ahile, chapa chu aphat nangin sei tave ta. Ahoi dan, aphat dan, afel dan, abol thei dan, achih dan, abon a sei intin, na. Achaina le chun, ahoi ngen a gachai sanga chu, chu asei nung pat chu seidoh ngai chu. Parents meeting kikol a le chun na. Asei nung pat aseidoh na dinga chu, ipi tin sei am tile, kam nem tah ahi. Eiho hin, alhangpi a hin, thu kiti hi, ahoi in sei thei pouvin. Khachit chet a sei u chu thu hi. Ahivang amaho hi thu hoi a sei thei hi chu mi. Chapang khat chu maths bang example a them tapoi, na. Achu maths hi themkhat hahsa sa in, atiu chu man. Maths hi themkhat hahsa sa in, in a hin ha bol nati lou pi chu, ipi ti sei am ti ahile, teacher, private teacher, tuition lahpeh nom am. Na, ahilou le, special teacher nadei am. Kan seipeh dem, kan gunpeh dem, atiu chu mi ajol tho nalai u chu ta chu. Ahoi dan chu. Achu langa student te hin subject khat alhasam nauva jong hi, private teacher achom beh a na, a free a, ahil ding um kit son son nalai chu. School in agon. School in agonpeh hi chu. Hitabang chu in langa tekah na subject khat a kahepoi. Subject tampi a hung fail chapang kiti chu alekha kihil dan system pa chu dih theilou tina ta chu. Khat bou a fail le chun chu hethem thei chu. Ahivang atamjo a fail a, achaina simple pass tiu chu, adang jouse chu, asim dan khat dihlou, pia khat system pa chu, akihil dan pa chu, adihlou hi chu ipi ham tile, chapang jouse hi, teacher pan khatvei school a khu, mi jouse dinga asei pa khu, chapang jouse kibang lou hi jeh a chu, aching pa chun ahet ding, angol kitam jo hi, chu angol ho chun ahet thei ta mong lou chu, tu kisei pa chu. Achu angol ho dingin sei hen lang hile, aching pa dinga chu, aching pa dinga ahup thei ta chu. Achu system pa chu dihlou ahi ti nom nai ta chu. Tun system mong mong chu, i khel thei jong hilou nan. Asante noiya i um jeh vang chu i khel thei lou ta, ma ta chu i chi den nu kha ong in din tun, dam le kivaipohna chu mong i del lai tau in kimu mai thei. Nga tu ka sei chu la, la chu thim jil lai ti lai sia chu chi system pa chu i chi chi ni un tin kikhou kha lai ti phat le chun bo chun kikhel thei pan chu thil. Che ho tua i sei ho hi le, tua tun la, in langa na ve hon, ola chi pa idea pa chu, ola i hetsa jong le, i le mat kit uva tun, a tha a hung ki gam chom in nei uva, kivaipohna chom in nei u le. School bol ho nong tha bia, nu le pa te nong tha bia na. Kigel phat kit ding na. Chi pen chu, kideisah hen tin. Ajeh chu tun sei ngal ngal ta le hin, tun private school ho khun tun agun pa khu tuition fee hin lang tampi pi agala ho khu mi jouse akibanga tampi pi lau hin na. Ken kadei lou chu tun, agenthei tam ahin, tun ahaosa hung kaikhom, agenthei hung kaikhom na. Tun adang ho, iga houpi le. Ei chu ikigenthei jeh a, jachat um ji ti ho asei uvin na. Achu khu umlouna dingin tun, ahithei pen chu, nu le pa te hi school in aneh mang dan in kamu in ken na. Athisan khu kisei val jep le, athisan khu mu thei lou a pipe ma private school in achop kati nom in kei chu na. Chipa khu aumlouna dingin tun, government school chu athahbeh a, ahithei le, isei bang uva, government school chu athahbeh a ahin boldoh diu chu, chi chu ahoi pen hin tin. Hijongle private school in ihet diu khat chu. Tun, uniform ajat jat ibol ding ahin sei tah phat leu khun. Direct a sei jeng u chu. Mafia ho tabang tah chu, ne na. Bol ding ti le bol ding, bol jou lou le nong kaida le hing ti tabang tah chu. Ahile chi chu inu le pa toh kihouto a, in minu mipa te toh kihouto a, chi bol le pha diu ba hi, chi bol le pha diu ba hi ti kihouto na um talou chu. Na. Asei dan chu tun tuition fee jong khu langa hi kahet dan a chu, ipi ham, genthei hahsa ho chu, tia, ana kha neo khat. Discount na. Discount mu thei chu na le. Ahile, in langa chu tun aum theina dinga chu discount chet chu um thei, aum theina ding lampi chu ahaosa um hin, tun contractor chate hung kai hin na, ahilou le MLA chate hung kai hin na, ahilou le minister, PP, apa kham nei, ahilou sipai, alhom pen a sipai ho. Chu sisi khun, alhing in pe, api u vang le, school khu run jou ding ta chu. Na, private school chu. Ipi bol be ding, teacher ho, tuition fee api a, school asi lai lai a, ahuh bing le, akichai talou ipi. Ahile, tun, akai jou lou ho khu ahile, khet chi, khet chi ham ne, half ham ahilou le, ne nam, mi nga kai ta le, half half ham khat nama la thei lou ham. Ana kha hi, itabang a langa hi abol u ham. Ilanga chu, alangkhat langa chu, isei banga chu, atamjo hi, school hi koima chan, alhangpi hin business ding in abol pon na. Business ding a kibol hilou in, gam khangtouna dinga min asimsah ahin chapang hi. Ahivang ilanga chun business ahi e ti tabeh jongle hen, alampi ahung hoi pen ding chu ipi ham ti ahile, nu le pa te chun sum le pai hahsa tah a ahin choh ahi ta le chun, achateu la lekha hung them lou kit nalai ding. Na, ahile 4000 5000 lhaseh a ahin sun kit u ngai ding. Ahile ijou isei banga chu, nu le pa te dinga chu thina chu nai tul tul ta chu. Ahile chu ho jouse chu, kaida uvin, kaida uvin, tampi um chu la tabang chu, school kaisah da jeng a nu le pan na, lekha la he dih lou, but dih lou hi jeh a chu, school kaisah in natong jo le, insunga dinga pan na um jo ti ta chu. Sum tampi pi sena kaisah sah sanga chu kaida le pha jo jeng ta chu la, langkhat a gel dinga chu. Ahile tabang thil a chu ilhun lai siuva chu, agam sunga dinga khantouna kiti chu um thei mong mong lou ta chu. Achu lampi hoi pen dinga mu thei chu ipi ham ti ahile, asum chu langkhat a chu isei banga chu, sum kiti chu khat a galhomsah, khat a gatamsah ti chu private hung hi phat a chun hahsa ta chu langkhat a chu. Hichu fair tah a na cha ngai chu. Na, fair tah a na cha na rule na kinei ngai, rule na nei ding ipi ham ti le, keiho school hon, ami takip in hijat kala uve, ti pa chu na set ahile chun, avai hen lang ahoi jongle, tabang chu rule chu achipi phot me ngai chu. Ahivanga chu, amahon jong, minu le mipa, maipahna ding khat beh chu abol ngai chu la. Ka sum sen pa hi free ahipoi ti pa chu tahlang na ding khat beh anei u ngai chu la. Na, ahile, exam seh a fail fail jing pa chu umdan chu, half yearly kahepoi, final ham khat le kahepoi, a teacher te chun topi jing u hen lang pass a jing leu chu la. A pass dingin hil jing leu chu la. Tile, hung pass popo, ati, in kuten kiti chu ipi ham ti le, a final exam a, ahung pass popo le, asum seng chu, amo si ahipoi ti pa chu kipah jeng chu, mi kiti chu kipana hung um pa le chun sum le pai chu imacha kit lou chu. Na, ahile chu final ding pa beh chun, student te chu, hoitah in kigotsahna, revise, abul a pat in lhakhat beh kahepoi, lhani beh kahepoi na. Gap um hen lang, chun revise hoitah in bolpi hen lang, lai chu kichu sei masanga chu, hichepa chu in langa ahahsatna chu ipi ham ti ahile, teacher khat kiti hin, alhang tamjo a khu, school a khu class tampi um chu. 1 a kona 10 chan um tai ta te na. Ahile teacher khat chun, khat mi mi chun, nikhat a hi class ijat chom jo lang teacher nahi a le, teacher ijat chom jo. Nikhat a class ijat nei jo, class chom chom. Nikhat na hi class nga vel gup vel kinei jo na. Nga. Ale class khat a chu mi ijat um am le? Class khat a chu mi 30, 40 ti ho na. Ale, itobang a chu class um ahi ahile, nikhat a chu class nga le gup na chop jo ahile chun, student khat in alhahsamna kiti chu nahet thei mong mong talou ding ta chu. Achu student pa min jong nahet lou mai thei chu. Student jouse min jong nahet talou ding chu. Ale student jouse min jong nahet lou ahile chun, ama alhahsamna, ama hi hitobang a hi bol angai, tobang a hi seipeh angai ti pa chu um thei mong mong lou ding ta chu. Na, ale hilanga hi school a hi ipi ti ham tile, teacher khat hin school khat, class khat hi apoh jeng chu. Class A a khu chapang 12 kahepoi, 20 tampen hita te na. 20 hile teacher khat hin kum bul a kon a kum top chan khu ama hi jeng chu. Koimacha khel umlou chu. Teacher khat na kum top chan apoh le chun kum top chan chu na class khat bou napoh a chu na class mi jouse chu nahet teitei ding, alhahsam nau, abol thei nau, ahi thei nau, abon a nahet, naba het ding ta chu. Na. Tua asang lang ho chu hithei lou chu la mi khat in la, teacher khat chun maths, Kho lou chu la, asang lang a chu tua tekah na class jong chu, maths jong chu hahsa cheh, hahsa cheh chu. Class 10 a chu section a kikhen chu na, section A, section B, section C, um hilou, section hilou kikhen na ho. 10, 10A, 10B ta kikhen khu la. Atam ahile. Atam ahile. Ale, hichea chun, maths teacher pa chun, class 10 sung bou ahil ding ahi. Class 10 a chu section A, section B, section C kahepoi na. Hiche section C C a chu maths bou chu ahil ding ahi ama chun. Class dang kiti mong mong chu akhoi kha lou ding, 9, 8, 7 ti chu akhoi kha lou ding la chu maths chu, chu maths class 10 pass jong 6 ho chu hil thei ta chu lou man chu. Na. Ale, lai class 10 teacher pa chun class 10 bou chu kibuipi ding. 9 teacher pa chun 9 bou kibuipi ding. 8 teacher pa chun 8 bou kibuipi ahile chun kum top le a class a student jouse chu abon a mi alhahsamna, ahinna, avatna, abon a het ding ta chu. Hiti chun kibol thei hen lang hile, mihem kiti akhantou, ikhantou diu dan chu. Ahoi na, chi chu langa achi dan u ahi na, class khat in, teacher khat akinei uvin, tun lhangpia abang bang le, subject khat, mi khat hung la jap ti ho, mai mai hin na ne. Chu chu, ahoi in, chi thei u le, chi thei ve vang chu, hoi lheh ding hin tua, i chi dan pau hi, a system mong mong pa hi, i kihil dan i subject la dan u complain hi pon, a system i chi dan pau hi fail ahi na. Student tamtah, i thim lou lou ho chu drop out chia, kai nom talou a, nasei banga chu natong a, natoh le hung le la, ju hin don a, na, cigarette hin chep na, ta chu hung kipan ahin na, sitna pa chu, sitna pa ho tun, ven theina dinga chu school a mama hin hung kipan ahin na. School pa chu ahoi ahi. Hilou chu school chu hung kipat na hi. Tun, achaina dingin, khat gasei tin, subject hi adang hi hoi kha da tin science ho chu la, ahoi in na ti tin. A subject hi, khat in langa, Mangtaithul toh mi khat, koi ta kihou chu, kihou a chun ka ga vet le pong an tin ka geldoh khat um in. Tun Manipuri na choi uvin na, Meitei te tun tua i choi ta lou diu hin na. A choi tete gong le hin, i choi, koima choi nom lou di hin. Tun, asa Manipuri khel a chun, atamjon adei, hetthem lou, adei lou diu ka gingchan ji chu i sei chen di hin na. Manipuri ho Hindi chu le, kho pui na, India ki um hin, aga sim thei jong chu kho pui. Manipuri khel a chun Mizo subject khat um hen lang. Na. Mizo subject um hen lang. Ahi chu Mizo chu in sim phat le Mizo pau hung ha lou hin na, ei pau toh kikhe be lou hin. In sim phat le. Ajeh chu ahoi ka sahna khu i Mizo ho in lekha jouse khu science hen lang, maths hen lang, abon a. amaho pao in akiletdoh uvin na. Hiche pen chu tun Mizo isim jal uva chun tun khenkhat in lekha chu English athem lou pa khat chun Mizo pao a chu ana ga kilah a, aga sim a ahile. Thil, science le maths ho seh seh ahipon thil tun novels ho abon a na Mizo pao a akiledoh u hin amaho khangtou mama jing uvin. Hiche pa hi ei pao a MIL seh seh um in, MIL khu, Khupting le Ngambom thusim ho na toh grammar themkhat um mai mai hin, hiche jong khu ikhel, hung kikhel nan tin hijongle. Tun focus pa chu Manipuri khel a khun, kei gel a chun Mizo subject khat kichoi le, hiche chu hung hoi dem ti hi kagel in, nang gel a chu ipi nagel a? Hiche subject lang hung ti le chun, nasei got dan chu tua Manipuri ho choi khel a khu na. Khel mai mai di chu na. Eiva Manipuri ho kha lang pi a class 6 ho chan bou, class 8 chan ho kichoi na, kichoi chu. Atua chu Mizo pao, Mizo subject jong chu class 8 chan ho vel hung man di tina chu. Hiche pa chu langkhat in ahoi in, hoi kasa in. Hijongle thil jouse ahoi jing vang a chu, ahung kipatna chu, a teaching pa chu hung lut thotho chu, teaching pa chu hung lut thotho chu, kei jong class 10 chan kasim vang in Manipuri kichoi hin, Manipuri chang khat jong kahet lou chu, Manipur a cheng kahi vang a chu. Ipi jeh a ham? Ahile tabang a chun tun Mizo pao choi jong leu hen, kei tabang mi um kit di chu. Hedih lou um di chu. Na. Ahile hiche pa chun ipi thilpha boldoh chu mong. Ipi kikhehna um chu mong. La Manipuri chu, to Mizo pao chu, ipi kikhehna um chu mong. Chet chu na, ipi chu jongle, a teaching pa chu ol a hung kikhel in din. Teaching pa chu tu episode na, a teaching pa a kitouch kha pon na. Episode hi, tun abul a kasei hi in episode hi khat bou hung kibol go hin, thei kham kham a phat. Phat hi ahet diu hin tin, gamdang a um hon na. Gamdang a um ho tabang bang kihin na kitong in kilhung jan hi na, jingkah matah kipan loi tai. Tun loipa, ama natong loi vang chu sun le jan a lekha sim ahi in. Ama hung phat nei mong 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 lou, tuni lha bou seh seh hi kanei hon a, kahung tou khom hon ahin. Ahithei le, chi aban pa hi, episode pa hi, chi kichi be ben tin, topic dang dang hung kikhoi khan tin na. Tun MIL katin Mizo subject hung chu, hichan chun isah po tin. Ipi le, tun lha ana ve jouse, seikhel u le, kingaidam utin, apha dinga, ahoi dinga, hoi jo di ham, ti ho lunggel seikhomna hi eimi sunga um poi, chu ho hi lunggel hi seikhom ngai in, nute pate ho in school akai u le, chapa chu hung them jing ding ahi ti pa agel uvin, agel bang uva chun school pa chu, tu khang hin aum jou tahih in na. Pohnat um mama jing in, chong hi school nei te nong atha bia na. Pan an la uva, an gel uva, maintain an bol uva, sum seh seh hilou va, a teaching pa hung hoi ta a, ahe hen lang, ahe lou hen lang, athem hen lang, them lou hen lang, alhuh kichim, kichim lou hen lang, bona, an het, atha a, pan an la kit na diu va, chi chu isei nom in tin, tun lha, hichan hin chai utin na. Kipa umin, ave jouse nabon uvin, mangpha.